дьылым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаа уорҕатыгар, ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах орто туруу бараан дойду үөскээбитэ эбитэ. Амма эбэм күннүк сиртэн кэҕэһэрэн, көстөр үрдүк хайалардаах, кэлимирди долгуйан, устар чумпу уулардаах. Амма эбэм улахатын хараҕылбат, олокуйар хачалардаах, дулхайыммэ даппа буолбат кэнэ күндү хонуулаах. Амма эбэм үрэхтэрин төрдүгэр үрүҥ хара түүлэхтээх аппа хайа быстарыгар араас күндү сири байдаах. Амма эбэм бодолуйар буруолаах борокуодал көлөлөөх ахсым сыдам сырыылаах автомобилаттардаах. Сэтинньи ый саҥатын баттаһан, силигин ситэрэн, сиэрин тутуһан, саха барахсан булунар аһылыгын, сылын тахсар хаһаас идэһэтин. Күөх сайыҥҥа көҥүл мэччийбит, кур байтаһын сүөһүтүн дьэ туттан, холун, буутун арааран наардыыр, сэмээр аһын-үөлүн нарылыыр. Ол олорон толкуйдуур, торумнуур, хайдах-туох кыстыгын ааһыаҕын, хантан мас мастаан, муус ылан тоһуттар тымныытын туоруоҕун. Хайа күөлгэ балыктаан, муҥхалаан, күөх боллох быйаҥын баһыаҕын, хара тыатыгар кимниин кыттыһан баай Байанай булдун сомсуоҕун. Саха былыр-былыргыттан билэр ийэ айылҕа кистэлэҥ ис күүһүн, кырдьыгы көрөр, үтүөнү түстүүр, кэлэр кэмҥэ бигэтик хаамыаҕын. Ол иһин хара санааны киэр илгэн, хас биирдии күнүн эйэнэн олорор, кэнчээри ыччатын кэрэҕэ уһуйан, кэлэр кэскилин дьолунан толорор. Туох барыта саҕаланар кыраттан, чөл туруктаах мындыр толкуйтан, үйэлэри уҥуордуур өбүгэ сиэриттэн, олоҕу сүрүннүүр идэһэ кимиттэн.